Дүүн Тыва Республиканың Чазак даргазы Шолбан Кара-оол амы-хууда болгаш культура сайзыралынга хамаарышкан айтырыглары-биле келген хамаатыларны хүлээп алган. Кызылдың эмнелгезинге аныяк эндокринолог эмчи Аяна Семис-оол түрк-ада кижи орнунга 2015 чылдың августан эгелеп ажылдап турган. Ам ол ажылынче үнер деп барган 73 харлыг эмчиге чайлап бээр ужурга таварышкан. Эндокринолог мергежилдиг эмчини терапевт кылдыр шилчидип турар. Аныяк эмчи доозуп алган мергежили-биле ажылдаар күзелдиг болгаш социал четки таварыштыр Чазак даргазының арнынче чагаа киирген соонда бо ужуражылга болган. Ам мурнунда үш эмчи ажылдап турган, ам ындыг ставка чок чүве деп турар. Эндокринолог кылдыр ажылдавас апарган. Ам улуг эмчивис болза, ол приказтан берип отуртпапты турган, ам ындыг ставка чок чүве деп турар. Мен арга болза бодумнуң специализациязын черле өске чорбас болдум. Эмчи кижи черле чедип алган чүвезин көрбейн, ол көрбей, акша-көпеекчизин киирген мергежилин черле арга болза черле чидирбейн мен. Көвүдедир ол мергежилди чедиишкин болур болдар, эки өөредиг чедип аар болза, бо сайыт черле чедип аар деп тур мен, чидирбейн болдуңар специалисттерни. Чидирбес бис. Черле чугаалажып алгаш. Эмчи мергежилдиг кижилер республикада чедишпейн турар. Мергежилинге хөй чылдар иштинде өөренип алгаш, чедип келген аныяк специалистер Тывазынга ажылдаар болза эки. Шолбан Кара-оол кызымак болур болзуңза, ажыл черле тыпты бээр деп чугаалаан. Мергежилин, билиглерин чидирбес кылдыр ажылдан черле тып бээр деп шиитпирге ийи талай келген. Эмчилер шаандакылар күрүнениң күжү-биле, акша-көпеекчизи-биле доозуп, ам башка сорттааш болза, ол Сахалин, ол Камчатка дээш чорупкан кижилер база бар. Бо чер чуртувуста уругларывыс чедип келгеш, маңаа ажылдаар мен деп турар кижилерни ам ол шупту күжүвүс-биле тудар болза. «Октай» ансамблиниң удуртукчузу Надежда Пономарёва-биле база ужуражылга болган. Уран чаш кадыкчы коллективтиң нарын айтырыгларын аңаа көдүрген. Орус православ байырлалдар «Октайжок» деп болдунмас деп болур. 2015 чылда ансамбль 37 байырлыг хемчеглерге киржип каапкан. 25 чылдың дургузунда «Октай» ансамбли үндезин орус эрги чүдүлгениң ырылары, аас чогаалы-биле Тываның база бир тускай арыны болганнар. Уругларга фестивальдарже киржиринге, аргыжарынга транспорт айтырыы, хоорайга белеткелдер чорудар хала сценаны хостап бээри болгаш мергежилин эки билир үн операторун өөредип аарының дугайында дугурушкан.